Nuka rok bo kharjak ya, sitara bai suka. Saichung bwswle tang khina hino pailai liya. Tabuk le. Ei, o cherai je phungai nukmani biyang thangkha sa. Ang bai disi khaijak liya bwlasa. Mo tak samno swngnani kebo phano se kwrwi. Sai tai ang phwrwng manglaka. Atwi tang di, irai ta sok di, hwnkhe atwi no wng tongo. Bon tini nogo chini phaiya to. Ang saichung mano kam tang tongnani. Bo kha no khe phano yak sepilaiya. Nokla rok phano phari rikhai ang taisa hamjak kamo. Bwtwi buphayung bo mankha, cherai phangkhe mini jikhai kosto mang, kosto mang. Bono khe ador khaimang tumang tumang ta mwswk sikla sogri tukha ang. Tophan se bo kha no maya se nangya. Bon tini phatin phaikhe to nogo. Nok si bothmai tangan tini je tonang thangsi tong. Buphayung khe buphayung. Tongsi tu. Di borong tongkha, mamui songma chao. Bono naching tam khainani. Tam dara nogo tongo siro. O dara, o dara. Bo, o, Sukanto se bwla. Dara khe boro thangsa. Boro thang ang sachi maliya phungni simi. O, ang khe bono se kam nang phaimale. Phungo khe ang bai tongmani, tei chuwak rok kisa nung lai kha hwnkhe. Tei ang a bwrwi no kharangjak tongo. Aro thana hwnmani aro thang si do. Ang bo bono saka bwlasa, a bwrwi no khusta na di hinwi. Tai tamo bo a bwrwi no muitu majak thang khusa, jeswk sajak chiri ang cherai tai rwnglak kha. Bon tini nogo phaikha tun. Tai bwswk phwrwng sinan, tai bwswk phwrwng sinan bono. Chao biscuit dai golima hai khe a bwrwi ni hamjakmung goli thanga bo. Abo tai wngliya. Phwrwng naisukha ang bo, dara khe dara bo bujiya. Tai bwswk phwrwng sinan hwno, duniya tai bwrwi se nukjak liya. Kubui hamjak khe masa bwrwi no hamjak tongo mani atwi wngkha ta bobo. Thangkha ko, bai ang olo phai anw. Ahao, mo Sukanto sama kok hai thino nang tongkha ta. Teri namo Salman Khan wngma hai kobor wng tongkha ta. Nogo chini phai tongkha. Waisa no maaf khai sidi. O chwla bai thangma to thakhe. Haiphano nono a kok rok sana hinphano satok liya bwlo. Bini bwsa ani ogo tongo. O bagwi no ang nono saliya ta bwlo. Ang nono bwsa khatang tong. Thang bo bini khorang mang sing tongsu. Tongwi sukuri kha. Tam khaina kha. Japan thang situ. Bo bai no songsar khai ma tongo sinai. Pok maya hamala kubui no pok maya no. Tam bai gogo sino sidu nogo thangwi. Gosia khe gosia thang tongwi nang bo bai no. Thangna ko. O bai. O bai. O bai. Tamo, tam bai bai tamo, boro thang phaisa no. Tamsa se joljak. Tam jolijak. Nwng sachi maya ko nwng boro thang phai, ang jon sai manjak. Nwng kok khna liya na, ang samani bibini kok no. Ta thani tai himdi kai thang po, him po. Ba, cherem phangin chimi ang nono bwswk tori tubu kha nwng saide man, ma babu kwlwi kwchago, ano yaphai kwlang thango nwng saide man. Nono bwswk sachinani, ang nono mwrkhe pusi tukha, mwrkhe tori tukha hwnwi, ang khopsa chawi nono khopnwi chari, ang twi nwngwi thuo, nwng saide man. Tobo bwkha ani kokno khwnaya, bujiya, ang da sana rwngliya tamo. Ang tabuk tang kha bo. Tamo wngkha ba, a bwrwi masani bagwi da nwng bwswk maya jal nangwi nwng kobor chai thanani nangkha. Taka ang se hamliya, ang se bujang rwngliya, taka ang se kutugo nono. Ba, bai. Himdi, himdi. Tamo himdi, himdi, no ano kok rina khe ridi tangni simi. Ang tei bono tei nabo nahliya, kok bo saliya, thap thaliya hini no ano kok ridi. Hingke ang nogo hap thanai tabuk no, sadi. Kok ridi ano tabuk. Kok khe ri manglak, thwina se bai tongo. Nono sedang thwi mano bini bagwi hini. Hingke nokhor thani nwng tata hapdi nogo hingke. A bwrwi bwswk naithok, bwswk korisma wngkha, lokhi wngkha bwrwi. Himdi, himdi, korisma kajani kok ya, himdi. Himdi, kok rina khe ridi nwng ano khe ang khati habya. Sadi kok ridi ano, tabuk oro kok ri kwlang di ano. Tam kha kwpal bui nukhai lachi maisa phari. Ang khai i lachi ya buino. Mo Sukanto se call khai manai ni. Hello. Oi Sukanto, phaigra sino ko. Dati tabukno phaidi. Are chuwak nungnai ya. Phainai no. Kok tongo nono sai kwlangno nang kaisa jaga thangnai. Dati phat phat phaidi. Tamsa lekha no sere. O phaidi. Nono naising tongo ang. Ambati rok. Kok kha tisi do. Ang o swkang nwng bai baksa chuwak nungwi thangwi bongno lama kwlai tongwi kha ta. Hwnkhe phaio. Hwnkhe phaimani ano bo khosao ta. Hwnkhe olo khe ang hinkha agi bo bai hamjaklai tongphuru rokni kok rok sai khna rikha. Nwng bai o rignai pai ridi hinphuru ang nwng bai hajira khaima rok sai khna rikha bono. Hwnkhe olo khe last o khe tamo hin bolo o waisa nakar sidi hin sao. Ang nono hamjak tong phano sai manliya ani problem tongo hin sao ta. Problem rok bwtwi ba? Bongni o loan twi ta, loan master bai cholio hwnkhe buji sidi ta. Problem khe bwtwi? Tabuk bini ogo talnwini chwrai tongphu ta thoki kwlangjakha ta. Hwnkhe ba. Bithi rok sa chalaikha, sa chakha. Abole bo ano saya kho bithi rok chao hwnwi. Hwnkhe ekta khe bo agini kahai kheno hamjagwi tongphu ano. Hwnkhe ang bo jolima titi ble bono hamjakma titi. Waisano dagari hoka thangdi naising maya hwnwi. Kok kha tei se nwng ta bwrwino nana da? Khao to tai tang khaisinani hamjakbo tongo hwnkhe ba nahanano hinwi wansugwi tongo. Nahana nwng bithi chawi lai ridi ta, nwng buini bwsano borok buji mana sa. Bo bai mas malai kho, bo goda goisino ang hin homa da khao twi tongwi khe tam hin sanai. Nwng nini bwkha khe tam saba, nini bwkha khe hamjakgo sa hamjakya? Bwkhao to hamjakmani tongo bisi bak. O bai bo tabuk tam bo hino, jhansi joljagwi taisik nogo kaphaima se bwswk kudi tong ano. Buini kokno ta khna di, nijini bwkhani kokno se khna di. Hai phano Sukanto kisa lachima hai wngtwi, agini hai hamjakma borok wngna sa. Nwng atwi khe mang, atwi khe mang, lachima tei wngna kwrwi kha. Swkang hai wngano olo khai. Jephano thangthu tabuk sai se ma naigrana hinkhe. Nwng bo wngkhe nogo tongliya. Bonton suna rang kwrwi, rang kwrwi wngwi bwkra bari khar tongwi ma hai. Tai ta kaisa hamjagwi se kobor wngwi tongo, hwnkhe nogo tongkha bwkha swrangya, bono mangsa muitu man tongo, hwnkhe thangwi gerep rwkhe to bong nok lama o. Doga ko, nogo thangsi nang bo. Doga ko. Hamjak se tongo hwnkhe bithi rwjagwi lairi lairi. Nwng kaisa boro lairi lairi, mas malai ko bo baya. Buini bwsano puji tong ta hwnkhe. Nwng kaisa Sukanto. Darkha dara. Thangkha ko. Nwng bai bini thangsa. Ma ma thangsinai. Bai no cycle de thangma chano. Cycle thangsinai. Je pangka thuk. Mo cherai beng beng dang tongno thangse ma naiginai bwla. Tam siring siring. Mwnai. O mwnai. Ha, kwkwrwi saka bwlasa, beng nogo thangsa bukha bwlasa. Mo cherai nang tai tam khe phwrwng sinani nokla da naigina kho. Yang da tamo. Yang kwrwi bwlasa. Yang da. Yang kwrwi bwlasa. Yang kwrwi. Mo cherai thangsa bo gana ta. Mo tei khe tongwi wngliya, jephang se to o kormo no sawi teisa ma choli sinai wngliya. Hamjakma no yakar maya, pok maya hwnmale kubui no. Ta chuak rok yakar bai sinai. Ani kormo no teisa khar maisa wngwi tongkha, ma hamjak sinai. O kormo se bwsa. Ma no ma thangnai, ma koinai, ma teisa wnglakha. O kormo ta kari. Kormo, nono kok sana phaima kha tei si. Nwng ano nakar si, bwskang ang no chaya, nwng khijak nono. Chuak nwngwi, chuak khe khai ang bo tam sai khijak ang sai maliya. Tai tang khaisina ba, o chwrai no bo ani no hinwi wansuk si wano. Ang nono hamjak si tongo. Ang o dini hinmani onek chali ani. O kubui da? Nono yakar thangla bwrwi te. Yakar thangya ang bo, nwng bo yakar ta thangsidi ano tai. Kintu nwng ano khibi kwlang thangkhe ang kobor chai thasinai. Himdi thalaisin, hari. Mo cherai to phailaikha, nogo khalai ang tabuk. Mo mas ma bujogan kaham khai. Ma chikon. Tam babo. O, phaira de. Tam sari babo. Ma chikon, khunju kaichomwi khwnadi ang je samani. Age je wngna tangkha, tei abtwi tang siri do. Wngliya babu, ate akol. Bolok twi sagana kam kwbangma tongo. Mai bo tongkha, mai chagana ang bo. Hai, o bwrwi bo bolsi tisai tongmwla pailiya khaiwi. Ma tisani ang si. Ka, ka, nwng kwlai nangya. Ang tiyana. Nini nogo. Nangya, ang tiyana, tini. Nangya, nangya, nangya. Nini nogo. Nini. Nini. Tah, ya, phap tongo. Nangya, tah. O bwrwino ta khaidi kai. Nangya turi koni. Ang khaino, koni. Sa nogo, nogo, sa. Mo bwrwi tamo soro soro khe sui tongjago kasa, thangse ma naikhwna. Turi yango. Non ta khaidi sakana plasa. Turi yango. Than nogo than. Than, than. Ture. Ture, ang tala subana, ture. Ang talanggana. Himde, himde, himde. Hacham rikhe tal mamani kamle khai bwlasa. Muti nang nang ta, kwsrang khe a hang mani. Muti nang nang ta. Maklo, maklo. Tam ba babu, tam sari babu. O, nono kha, ni mwnai chwngno. Hacham risa bwswk ador khai, ni mwnaino. Nokhla bo phari rw. Manwi rok bo huri rwo khai pa. Muchung na nango do. Kono ta hinwi do mungsa phano kok ta sadi phiya. Tamno sana tong babu ang. Aw, nwng to mungsa sayo. Hai phano nini mwnai se chaya ta. Iko naila. Bwswk maya khai tong phai. Chamiri sa ni mwnaino. Ang dokan thang phai na. Hai nwng twi rok khocha kha khocha ya nai di. Mo selengmani phatar se ma nokha tong sini. Hai, tamo tong sini. Tamo sa. Ba, ba tong sini. Chwng o chwraino tamo khaina sa, narwkna da naikhina? Akon, obo ba nwng se saimannai, ang bo tamo, ang bo narwk dino hinwi sakha na bwla puila o. Nwng se buma ba, nwng se saimannai. Haiphano nwng agini hai kheno hamjak tongo bwla. Tamo ma kok sani abo hamjak thana hinwi nang phaikha na bwla nono. Haiphano wana bwrwi rok no chwrai rok wng pai jana hwnwi yakar tongo. Tamle yakar tono ba yakar ya. Yakarna jani khe bogolo yakar kwlang thangkha mo. Narwk sidi ta, tam, tam hinwi wansuk tongmani. Narwk di. Kono wngya bo. Abono aswk hamjak hinwi kisa phano wansuk maya. No mo hai khe thwiyasa logi thang da ano. Tamo na de ang tongle. Nini nogo hini. Ba, norok hamjak lainai khe nok bising hamjak lai maya da. Phataro nokni hamjakmani. Thwk bai khe. Kormo. Ang kormo tini motom motom naithok tong hai. Hello video phone. Kutule? Hamjak hwn khwnai da na? Kutule atira kya?